Junta médiku no espesialista sira iha Hospital Nasionál konsidera pasiente Januário da Conceição nia kazu presiza halo asisténsia sedu, maibé fulan neen ona Ministériu Saúde seidauk halo transferénsia ba rai-liur. Relasiona ho pasiente Januário da Conceição Maia ho idade tinan 1, ne'ebé diagnoza ho rezultadu moras fuan, família submete ona dokumentu iha fulan Agostu tinan 2024, maibé to'o agora Ministériu Saúde husi parte Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar seidauk halo transferénsia pasiente refere ba rai-liur. Prezidente Junta Médika konsidera pasiente Januário nia kazu urjente, nune'e presiza hetan lalais tratamentu, tanba ne'e hafoin simu rezultadu diagnoza husi médiku espesialista, parte Junta Médika aprova no submete kedas dokumentu ba parte DNAS, molok Hospital Rai-Liur hasai karta kona-ba dívida Hospital Rai-Liur ne'ebé Governu Timor-Leste iha. É kazu urjente sira. Entaun, hanesan mós kazu sira hanesan agora ohin ita temi. Mas agora ami hatete katak ami enkontru de'it i ami aprova klinikál nian. Kontinuasaun, ami tenke haruka ba DNAS. Agora DNAS mak halo desizaun oinsá be atu ba tratamentu iha rai-liur. Mas Junta Médiku, ami, ha'u ho membru sira, ho agradese doutór sira iha laran, iha ospitál laran, hotu-hotu koopera ho di'ak atu kontinua refere pasiente ne'ebé mak presiza atu halo asisténsia lalais. Hanesan kazu ohin ita temi Januário nian, kasi ba bebé Januário, ida-ne'e ne'e, ami konsidera tinan kotuk kedas, se dokumentus ne'e manda ona ba iha DNAS, antes, depois de iha ona, kuandu ospitál komesa la bá ona, pasiente ne'e ami haruka nia dokumentus ba ne'ebá. Às vezes, se Junta Médika hakarak halo prosesu ne'e lais liu tiha tempu. Mas momentu ne'e maka às vezes hanesan ohin hatete. Tempu hakarak lais, mesmu kestaun burokrasia tanba dívidas ne'ebé maka sei barak. Ami-nia prosesu mak ne'e, dokumentus kuandu tama mai, prosesu lais tiha para rezolve tiha. Labele rai, labele rai. Pasiente Januário baixa durante fulan tolu iha Hospital Nasionál hodi hein prosesu transferénsia ba rai-liur, maibé prosesu ne'e tarde, tanba família la iha ona osan atu sustenta nesesidade loroloron iha ospitál. Pasiente nia aman deside hela ho família sira iha Caicoli hodi hein prosesu hirak-ne'e. Dokumentus pasiente sira-nian daudaun ne'e sei iha Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar, nune'e GMN tenta konfirma ho diretór DNAS, maibé la fó komentáriu ho razaun presiza hetan autorizasaun husi nivel altu. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.